Sama king. Hi, ganda. Hello. Hey, daddy. Hey, hey. AZ, hello, AZ. Dance nga. Ama ka na. Arnes, hello. That is all. Dark Saber, hello. You know that is all. Alis pa. Hindi, wag. Maloy ka magulan. Kuyo, pag-ingon na, oy. Hello, baby Joy. Thank you sa pag-follow. Have a nice evening para ko, ha? Para ko pala. Evening na sa'yo. Galit yun. May karapatan ka bang magalit? Cairo, hello, Cairo. Kalaweta, hello. Laag ta SM lang ng pas. Mingming, hello, Mingming. Dodski, hello, Dodski. Na-mute ikaw. Harris, hello, Harris. You know, pag 1 hour ko, mag-ano na ako. Kasi may gagawin pa ako. 20 minutes na lang. Brayna, hello, Brayna. Sasabay ka, kanina yung tanong kung sasabay ka, Bantay pa katindahan po. Yes, so may gagawin lang po. Nag-live lang ako possible na may angel na darating kaya nag-live ako. Tie hair. If you give me 200, I will tie my hair. Ay 500. Kasi hindi talaga ako nagtatay ng hair. I don't like it. Hindi siya bagay. Matigas kami, kumusta? Baby, what you gonna do? Baby, what you gonna do? Oh, tell me what you gonna do? Oh. Kasi nagpakulot ako para hindi ako mag-tie ng hair. Good man. Wow, naks naman. May good man na. Hindi na bad boy yung mga pangalan na, no? Pera na naman. DC1, hello. Agoy, hello. Adnan. Jake, hello Jake. Ba't ka papatali yung buhok? No? John, hi John. Jake, hello. Baby, what you can do? Oh, baby, what you can do? Oh. Lebowski, JP, hello. Baby, what you can do? Lakay, hello. Kinina. Davao dyan. Ilutom ka, amnida. Sky. Hello, ganda. Hello po. Sir 9, hello.
Sana mo nung check. Feel pretty like a big bang. Beth, hello, Beth. Marlon, hello, Marlon. Blanco ako, gutom yarn. Blanco ako, nagutom ako eh. Di gumana utak ko ngayon. Scorpio, hello. Hello, Derek, hello. Mark, hi Mark. Frontman, hello. Moba. Standing with on a brown check. Hi, Mr. F. And she got King Jo, hello. Kamusta araw mo? Okay naman po. Ikaw po, Arya. Thanks for tapping. Ikaw, kamusta? How are you? I'm fine. Tommy, hello, Tommy. Mabuti naman, ganun. Okay lang naman din ako. Kamusta na? Uy, King Jo. Eto, okay. Okay naman. Brian. Buhay pa naman. Lumalaban pa rin sa buhay. Kahit okay ako, magulo din buhay ko. Di masaya yung buhay ko, kaya wag mo nang guluhin. Gano'n naman talaga kayo pag masaya. Pag yung babae, okay sila, tapos guguluhin nyo lang buhay. Depende na yan kung magiging partner mo. Yes. John, lumalaban pa rin sa buhay. Baby ko, hello, baby ko. Naantok ako. Lalang gumaganda. Naula, pipolog. Hindi naman, Jesus Salazar, hello. Kevin De La Cruz, hello. Ranel, hello Ranel. Nagugutom naman na ako. Kaya nga nagka-pimples